Norok jotono khwnabaidi takhurok bukhurok. Norok doctor norok jibono norok ta sabaidi. Ang de tini wngkha ani bwsa oro hospital khlai thangma prai mas kaisa moton khlaijak. Takhukno hamyakho doctor Biswajit bo twi phima ba je nangya sak nongno rugi hamna hinwi ano tubukha. Ang rugino borok kaham khe bo naiya, hai bo nai simi thango, doctor bai kuno bo dekha kha kwrwi. Hwnkhe chini Mongol bo sao, ang nono hamya sak chubanai hinwi kuno doctor bai bo malaiya, ang rugi takhuk khlaijak hamya, kis phano doctor bai bo malaiya, tubo salaiya. Mane rogi hingka khe nini sabo? Ani bwsa. Nini cherai na? Ani cherai. Hingka o doctor Biswajit tei Mongol khe borok le sabo ba? Abo hwnkhe borok news, jora news khainai borok. Jora news khainai hwnkhe sabo? Tei kaisa Biswajit. Bol sao, bo doctor Biswajit. Hwnmani ta. Hamna hinwi, hamya sak naina hinwi hwnmani ano. Hwnkhe doctor Biswajit bai le norok bahai khe jogajog khaikha nok nogo tongkhe tei? Chini parani borokno jogajog khainai bongno rwmani ta. Hwnkhe twi phiya. Tuma pore borti khai rwkha. Borti khainai borok doctor bai kunu phano malaiya, ekmatro malai simi thango, kunu jaga kwrwi. Hwnkhe borok le tam hinwi nokno kok riwi tukha ba o jaga o? Ano de. Nini bwsano phunugwi kaham khe rohorno. Hwnkhe je nangya sono no protest khorok ri tongano. Nangkhe chuba wano chwng. Hwnkhe hamya sak jotoi borok naina kok. Hwnkhe borok tubu naiphiya, ekmatro ang bai simi malai thango, kuno rugino borok malaiya, doctor bai malaiya, kuno malaiya. Emne nini cherai le tamo wngmani? Ani cherai hwnkhe agi bo ang sakani kwlainai. Kwlainai derai thangkha, tini bai kwrang to bailiya, nana usui thangkha. O usuinai mo khani munai phatewi kisa kwsa wng thangkha, tabuk kwsa kisa hamkha. Hwnkhe a phuru rok le hospital o tuliya de? Nogo Takarjala twlangkha. Twlangwi phunugwi tini bithorok tini sukha ta. Bwswk baluk kha abo? Ani bwsa emne kwlaijak 5 mas hai wngkha. 5 mas hai na? Tabuk oro mas kaisa, nogo 3 mas hai. Hwnkhe 4 mas, 4, atwi kha ta na? Oito mang tera hamno hwnwi hamya. Hwnkhe ulo khe kamini borok rok Kamini borok to kisa kisa chuba khano. Hwnkhe aphuru tokha bai wngya ta. Hwnkhe doctor Biswajit bai jogajog khaiwi twi phailai kha ta? Borok no twi phai, twi phai to. Hwnkhe borok kok rilangmani norokno, nono je mansak chubanai hinwi. Hwnkhe chuba langliya? Chubaya, kok bai simi se sawi khana 2ta 2:30 rogo phainai tongsok di. Hwnkhe ang khe to naising tongo, phaiya. O bai khe. Hwnkhe phade phai phaimale? Phai simi se ang bai simi malai thango, khana sario phainai hwnwi, doctor bai kunu malaiya borok. Malaiya na? Ehe. Borok oro bo tubo, oro bo twi phaiwi sao borok ano rugi kwbangma tongo nainani. Nangya khe doctor bai bo malaiya, kebo malaiya borok, hwnkhe thang paio. Hwnkhe to chini da Mongol hwnkhe to bini ban phiyogwi se aino kok ano. Mane? Da hamya se naina hai khe. Ban phiyogwi mane ban ni Romwi phano naiya ni sao. Ban romwi. Ani bwkhao kisa dukhu nang thangkha tamni bagwi. Bo tano naiya, hamya sak naina kok hwnkha hwnkhe ba. Bo malai simi se thango, kunu doctor bai kunu kwrwi. Hwnkhe Mongol le nini tamo kwlai ba? Ang bo bai, ang sip siniya bono. Tok khe bang, ang tabuk bono tongo ba, nukha khe sino bo bai khe. Hwnkhe bono no ban phiyogwi a phalwi phano nono chubana kok se chuba phaiya. Ehe. Hwnkha hwnkhe obo hai tongmung hwnkha hwnkhe borok chuba phaiya rok hwnkha hwnkhe. Mane kwthang doctor bo sao, nong guardian buko, nong bithi napha bithi sumaya, nong obo hai, hwnkhe ang khe rwjago, ang khe kok bantwi bo simaya ba, hwnkhe ta. Tei borok tamo tamo kok rilangkha? O khepe phaina rok de sa? Thana rogo 300 hote phaina tini 10ta phaina kok bo do. Ang saka ani bwsa tonliya, ang twlang phai jani khe, ang khe nailiya hwnkhe ba. Suti sanai ma thang jani bahai hwn tongkha. Hwnkha hwnkhe akon nwng lukurok thanle tamo chubachu rok nai? Chubachu nangmani ta ang lukurok ba chubachu waisa sanni khe ma kha borok thani ang saka. Kisa sanai kisa soijo mankha kisa. Ang bore aswk bai to ani bwsa to kuno hamnani pot kwrwi. Tok khang kekri ma thangnai obo hai hinwi uansukma tongkha tei. Abono tabukbo nwng mankha hwnkhe chini haste Tiprasa lukurokni thani nwng kisaswk chubachu sanna muchungkha hwnkhe ba camera bwskango nwng sandi borok je mantwi khoksa khoknwi phano chubathun. Obo ta lukusongno koimani obo haino tei ani bwsa norok jotino ri mankha to ani bwsa kaham no hinwi no asa khlaio. Hai diba? Hwnkhe nini para boro? Ani para wngkha Samnagar. Samnagar, hwnkhe abo bo block? Ongko chini bo Takarjala, ongko 17 nong, ongko khopjago district. 17 nong district. Hwnkhe saboni bo MLA ni? Manob. Manob na? Hwnkhe bo, o bisi je tingkhe to phone pai rwno, hai rwno hinwi nai koi bojon saka. Nangnai sa phone pai rwno nogo contact khaina hwnkhe norok phone kwrwi ba phone rok rwano hinwi sao no. O bhai rok tei ko. Mane Biswajit nono phone rok pai ri phainani sao? Da pai di ri phaikha? Rwya. Ri phaiya ko na? Ano nokni phone rok le tole tong? Ani phone kwrwi. Mani cherai ni khai? Cherai ni bo kwrwi. Kwrwi na? Hwnkhe nogo khai nok bahai khe jogajog khaisa? Nogo ang kunu jogajog khaimani bui bai ma ang contact khaimani ma sa ta ani da singmani atiyo bai ma sa ta. Hwnkhe tini chwng koktwma thumnai rok rima khai nok saboni yang tei ringkha? Abo hwnkhe to ani kaisa kwtwi tongo, bono ang saka kwtwi kisa sagardi, ang kisa obo hai problem wng tongkha hinwi ma saka ta. Mane kebo sinaini kwrwi hwnkhe ba, o tongwi ba ang hai se yang thango, yang thango, ang kebo saimanya. Ang bwsa tak phano kwlaijak. Hwnkhe abono wngkha chwng koktwma thumnai rok mansak naiya do chesta khlai no tamo khlai man. Nini mung hwnkhe? Ani mung hwnkhe Biswa Debbarma. Ani bwsani bumung hwnkhe Sombu Debbarma. Norok jotono khnabaidi takhurok bukhurok, norok doctor Biswajit no norok jibono norok ta sabaidi. Ani rugino bo borok haikhe no tono, borok haikhe no khlainai, bongno aswk kaham khe norok abono rugino borok hamri bo maya, kunu khlai maya borok. Borok wngkha borok haino se kok bai sai baniwi tuwi borok obo haikhe borok choli tongo. Mane nwng abo sabono sa? Abo ani bwsano wngthung, buino wngthung, bongno asai kunu lab kwrwi. Nwng abo lukurokno? Lukurokno ang abono sao, bongno jibono ta sari. Bongno asa hwnkha nini cheraino nwng kwthang kiphil malang gra gatwi da? Ani bwsa to tubukha, siyani bagwino ang to tubuphaijaka. Ang bwsa ta kuno hamyakhu. Hwnkhe bini kok nakha hwnkhe tei kaisa thangno, tei kaisa jaga sokyano. Bono aswk bo twi phai wano, obo khe rwdi kunu nino hamri maya borok. Wngya ta, chari maya borok. Niji rang kwrwi hwnkhe ba nogo phano ma tongma khlainai. Obo hai khe ta. Nwng askang khe oro thwi painai.